Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Habibie dong. Nyari apa? Ada nggak? Mana? Oh iya. Penyanyinya seru. Coba gerobaknya kayak apa, Bibi? Enggak usah. Udah sore, Bang. Ada apa aja? Ada apa aja? Ada apinya, jadi pegang-pegang kakinya. Motor. Ntar aja, Bang. Sini, Bibi. Oh, karena ini ya.